Hokbar khlai sajanani bwsa Jagdeep Dhankhar bo kwchang tongnai borom gwnang borok hwnaino sini jagui tongo. Tweet khlaiui Haktorphani yakchuni batainai Jagdeep Dhankhar no kaham yapharwi lamsok montri bokhorok Narendra Modi. 4 salo NDA bai chongjak Haktorpha yakchu achukthani batainai wngwi West Bengal ni Haktorpha Jagdeep Dhankhar BJP bodolni koklamo kokchap narkha kokthom panda khlaiui o kok salaika JP Nadda. Bwskang bisiono Rajasthani Bidhansabha ni chongbari Aboni swkang Rajasthani hani bwsa Jagdeep Dhankhar no candidate khlainani BJP rok. O salo montri bokhorok tweet khlai sika Jagdeep Dhankhar jephuru hokbar khlainai sikla bwri tei chugya lukurokni hamkrani samung tongo. Jagdeep Dhankhar no sini Haktorphani yakchuni batainai khlai manai tongthokmung mankha. Constitution no tui belai sikrung Jagdeep Dhankhar o salo tweet ni Modi tebo sika angkha khlaio bo Rajya Sabha ni khoroksa hamkuk chairman wngnai hakotoni hamkrani bagwi adiveshon ni koklam nogo saktharwi naikolano. Video report bokhorok.